Iko nogoi mankana sesna bulai khakmani hingke dolok norokno haino hailam sopiro tini ani ketal vlog video o ang norokni bagui iko tini taisa ketal vlog video tui paipiroka hingke angkha sesna khagui tabuk sat saka o achukgui tongo tini hingka khe ang Parao paijak tini hingke 11 tarik khana hingke 12 tarik khana Parao boat dinai hinui paimani hingke iko sini nogo sesna bufang tongbola hingke bufang duita hingke bag tanmani bulai kwlui achai tongkha hingka khe khagui bazar chanai hinui iko khagui haka hingke iko yang rogo bulai kwlui ekdom kwbangma wngsuka kebo chanai rok kwrwi bulai sini nogo ang paikha khe simi khak khagui chajago ta sesna bulai hingke ang belai no thokjago norwlai tola thokjak comment khai sadi do Agartala rogo hingke to wuisu bazar rogo thangkha khe simi muitung bazar rogo ta lekchumni rogo pai chajago ta hingke thangjakya balokha hingke pai bo chajakya ta aroni sesna bulai rok thangkhai simi wuisu paisa o ang hingke tabuk hingke iko sesna bulai khagui tongo ang mane sainai oko bulai oko balting o kherui tongo ta iko hingke sesna bulai no belai no thokjago bwtui chai bo thokjago hingke chakri rogo muiya rogo rwisa khe bo thokjago hingke bazar rok bo thogo hingke tini hingka khe bazar khlai chanai hinui tabuk iko sai tongo hingke tini video no puilung simi paithak jora naitongdi hingke ang video no naiui naithokjak hingke norok like comment tei share rok khaidita do hingke subscribe khaijakya tongo hingke subscribe khainai di hingke ang ketal video rok hingke norok naima naitha hingka khe iko tabuk sesna bulai sai tongo ang hingke noroklai sesna bulai ja thokjak comment khai sadi do ang no comment rok bo nai o hingke iko tabuk sesna bulai sai tongo saibiya kho tini hingke sesna bulai chaya balokmani chasinai angkhe belai no thokjago sesna bulai no bwthai bo thogo bwthai to tabuk kwrwi kha bedek rok tanui khibiui nai tabuk bulai kwlui achai tongphio kata hingke khali rogo taisa bwthai rok thaipirano onko bedek rok torwi phaibai taisa hingka khe paikha khe ang khak khagui chao ta aroni sini nogo bufang duita tongbola hingke o duita no bwthai kwbangma ongo bwthai oko koto wngui thangbai kha tabuk khe bwthai tongo bufango haibano khaklaiya ta amo belai torwi thangkha hinui hingke iko bulai simi bazar chanani tini iko sai nabaikha iko bo khe beseng sesnani kita rok hisinai ayang tola o khai ang tabuk sat saka o bola hingke ayang tola khitarwi rohoka iko bo khe sini para rok ta tabuk bufang bulai rok achaima season bola hingke bufang bulai rok kwlui wngui nai achai tongbai o ta ongko sesna bulai bangsuka aro sesna bwthai tor sukano hade kotok chakhui saimano dalugui nai ortep tor sukano hade kotorma kwrak wngkha thoklaka bo tai belai ragui thangkha kotorma wngui tabuk bulai simi ko kwlui kwbangma achai phaikha bedek tanjak bola hingke bulai khakmani bazar chanai iko aswng kata iko bongkha khe sini nokla ko ang sap khai kwlangmani watui rok phaijak hingke watui thagui khe iko sam rok taisa achai tongbai phio ko leta pata khai iko tabuk hingka khe ang muisung tongo hingke norok no phunugui tongo no naitongdi gas rok leta pata tongjakya bagui hujakya kho leta pata wngui tongkha muisung bai hingke phului sinai hinai tok buhan sungtongo alu bai khe
Harapnya masuk mereka. Siapa? Mereka senang pelai budik mereka. Mas deng tengok mas aku thai. Orang masuk sama. Mereka pelai kudu hanya kisah semua mereka. Lihat apa tanah kalau sab kaji aku tamu. Muy rok sampai mai rok sampai kan saya sab kare basina bo ego tini ni abong kan ke phungni video narang na phunugui tongo do mia sarik jora no phunugui mancho mia ni video ke sesna bulai saibai joro bungkano ani mobile charge paine ang video seti semalia hangkai tini ke 12 tarik hangkai ang charge khaine harine ego narang na phunugna bagane video ti sai tongo ta do tini kan ke 12 tarik tini ke ang budu ne tesa agartala ki filpinai hangkai current bokri bula hangkai video rok ti saino rok na sok phunugui malia hangkai eko charge khaijani bai kisa kisa ti saino rok na bon phunugui tongo eko bongka tini Thaichuk buthai nugui ro ang buphang naisik jagya hangkai tini Thaichuk tala phaimase buphango Thaichuk buthai nugui ro eko asuk toira chikon chikon hangkai tabo khagrana khagainai mukhi chanai hangkai norok no phunugana do sinogo Thaichuk buphang duita tongo da tabo hangkai eko Thaichuk buphang ekdom buphang kusuk kusuk buthai khagui maya buphang kusuk ni bagui hangkai eko yang thenao simi jeman Thangmani obo khagna naio ang eko yang saga rogo kusuk kusuk buthai buphang bo ekdom kusuk hingke obo khagui manya ta ang hangkai eko yang ganani abo simi nang latha bai ke khagui tongo eko ambo doi khagui simalia hangkai naitong di do normal phunugani bwsangma Thaichuk khagmani asuk mankha buphang kusuk ni bagui khagui malia abo taise torkha oro saklia Thangmani ko to monasine Krishanani mosogora bai sompulei ni aro buphang duita buthai ko mo thaija kusuk kusuk ba khagui malia ta eko Thaichuk khagmani asuk mankha tabogo bono sui mukhi swnamnai sap taklai bosan Thaichuk sabukhe sade naidi ko buthai tep toro obo tabo chikon chikobla hangkai Khak katang chana hinai waispan chajai ko taklai bosani buthai kebangma buphango buphang kusuk khagui maya kolomoi thanga Thaichuk khagmani Thaichuk chikon ase tabuk fuine mukhi swnamgana kolom suka mai rok sabai kha tuichuk bai hangke buduna hinai thangna hinai tongo hangkai tabuk phumo hangkai borok kuku khana bangui tongkhana 12 1 rogo thangna hin tongkhata tabuk 10 ta tamui tongo satong tong heke mankhe tak Thaichuk swnamgana norok na sai phunugan do Thaichuk taklai ni amo 3ta koto kisa tai ke asuk toira ko chikon abo hangga Thaichuk kolokjak abo tep chikon ko abo ni sai amo Thaichuk kolokjak ta kaisa buphang ni bwla abo hangke buphang kaini hangkai aige roko buphang kwbangma tongo ta hangkai tanai khibai kha ta lama gana bwla hangkai bini nok saka rogo kwlai si hinai nok gana bwla hangkai buphang tanai ma khibai kha ta hangkai ta buphang duita simin tongso Thaichuk aborok asuk toira ko Thaichuk kolokjak hangkai kiting
Water jar rok hangke sin no gote Thaichuk bo thai kalai no barok phaikangke amo asok thogyase mun khangke simi ekdom kutui yungota Thaichuk ko Thaichuk khugine helabune kha tabo masabai som khloinai mugi sinamnai Thaichuk mugi sinamati ki ko tabuk sagra tala thok nai gena taklai besan Thaichuk tabui ko Thaichuk sanai Thaichuk mugi khme Chini jokhan khiu khiu marke Thaichuk khiu mun khangka stui abo tabo khangkai ang bo dubai paine kiflei tongkha agartala thangai tongo hangkai taklaina ni podcast o hangkai ang first time bo duine kiflei tongkha tabo hangkai ang sabono bo dekhana rok saimana musungjak tongkhana he da hangkai iko ke ani bo dumani mari hangkai ang sini bubagara no bo deke heka anro somari o hangkai bubagara ayoglok thung hangkai iko bongke takarjolo thangmani lama hangkai yang tui bisram gonjo rok bo thango hangkai takarjala tui khe hangkai ang kabodi tui agartala gana hinui yang tui mang thangjago ta bisi hangkai tabo iko thangai tongo norok no phunugui thangano naitongni do lama o satungni bagai video rok asok kaham khe nukjai ang tong abo khai sini yang ni takarjala chomni yang dikhe takarjala thango yang dinke agartala ta agartala tama satung belai tungkha hinai sunglass kosom thuinamani hangkai ang musangai jatong norokon khai sadi dolong hangkai satung belai tungo hangkai mokolo nangphaio haini bagui thubui mana kha iko tabung khe gabodi bazar ganao sokpaikha tini belai no satung tungsuka watui rok phaiya hangkai ekdom tungma season tabo khe da hangkai ekdom satung tungo tobo kolomo iko tini Sunday bwla hangkai tini election hangkai haini bagui bazar rok off mangta asok borok rok kwrui bazar o abo hangkai gabodi o hangkai tabuk iko thangai tongo satung belai tungkha tini gabodi bazar laikha satung tungsuka tini bodo nya phirogui tongo iko tabo hangkai agartala o bhai sok phaikha bortola o mela rok wngui tongo sabo sabo naikha chenai o khorong to saimana je nai paijak rong to saimana he da amgo nai paijak hangkai manui rok dam kom kom juta rok ri rok hangkai nogo kana bagui juta rok haino koyekta paitlang thangka dam kom hinui hangkai konani mela ni bagui gari jam wngui tongkha o jaga o mela ni bagui borok kwbang lama rogo lama gana gana sabla hangkai borok kwbang ta hangkai ko tabuk thangui tongo ko naisidi borok bwswkbang mela hangkai sabo naiyakho je nai je rong to saimana bwswk borok kwbangma iko naidi lama gana gana se juta dogan hangkai borok bangmani bagui gari rok jamung o ta
hingke tini bagui video asukjak tong sinai ani video no nai sajak hingke like comment tei share rok khaidi do hingke subscribe khaijak tongkha subscribe khaidi tini bagui asukjak tong sinai norog ni bagui teisa kwtal video tui faifai rano.